яздаь, 75 лет даьннад тахан, вай, дий хьона, бусалба вежарий цар боабеш, вай бусалба вежарий, дий хьона, органаш цар йохка-йохкаш, уж чу а бехкаш духьал мел бараш. Тахан цар беш болаш бола тӀом, вежарий, ГӀазза йий, цун беш бац, е Хьамаса беш бац. Элчан уммата беш ба, из маьждиг хьадаккха аьнна беш ба, цу жугтий Ӏакъидат да, из маьждиг бусалба нахагара хьадаьккха, цу тӀа даьгӀа долаш дола из хӀайкалу Сулайман, цу Сулаймана хинна йолаш йола храм вай цу Ӏо ца йогӀе, из вай Ӏо ца йогӀе, тӀехьарча замана цар воагӀаргва яхаш вола Масихь вий, уж кӀалхарбоахаргболаш вола пайхамар ва, паччахь ва яхаш саг ва уж хьежаш, из веначул тӀехьагӀа, е деррига дуне тӀа жугтий чулаттаргда, жугтий карахургда яхаш. Цунга хьежаш ба уж, из воагӀаргвац, из гучаваргвац яхаш Ӏакъидат да цар, из маьждиг цар хьадаллалца. Из маьждиг хьаде гӀерташ, цунна тӀабаха гӀерташ ба уж. А вай тахан из ГӀаззата дуӀа де аьлча, вай кхералу боханца тӀем тӀа ва яхаш санна. ДӀагӀо хьо оалахара саго. А дера гӀо гур дӀаводаш никъ баларе. Никъ бац дӀаводаш, хьога тӀем тӀа ва яхац саго. Ай, дуӀа де, маьждига деша, Даьлагара беха, мискача нах, даггара боабеш латташ боа. Уж боабаь ма ваьннинге хьа из маьждиг хьадергдолаш да хьона цар, тӀаккха воагӀаргва хьо Ӏохайна. Цу маьждигаца бала боацаш. Вай яхача тайпара Макка хьайоаккха йихи воагӀаргвац. Тахан бала боацаш вола саг, дог лаза деза вай, дог лаза деза вай, вай могаш даькъ тӀехьа могаш дола хӀама де деза вай, делха деза вай Даьлага, хьастал деза вай Даьлага. Вай Ӏаьсий долаш даь дойна жоп луц вайна Дала. Малик ибн Динар яхаш хиннав. «أتعجبون من عدم سقوط المطر», аьннад цо. ДогӀа ца доагӀаш замени, ай, догӀа далац аьнна тамаш ю оаш, аьннад цо. «وأنا أتعجب من عدم سقوط الحجر». Аз тамаш еш яр-м, аьнна, Дала вайна тӀо ца беттар да, аьнна. Дала вайна тӀо ца беттара цецваьннав со, шоана догӀа далац аьнна цецваьннадий. Цудухьа вай Ӏаьсий долаш даь Дала дойна жоп луц вайна. Вайл гӀерташ вай долаш дар. Кхийтарий хьо? Масжидул-Акъса гӀо веза хьо маьнга, Ӏояха дӀагӀо вале хьо. Со вута витий. Ай, дӀагӀо ма яха мичча хьога саго, дуӀа де ма мичча хьога саго, сенна кхеравеннав ва хьо, сенна велха хьо. Эхь ма дий къонахчоа из къамаьл дар. Даьлага, дий хьона, хьастал дезаш да вай, из маьждиг дехаш дийнахьеи бийсанеи Даьлага хьастал дезаш да вай. Тахан из бокъо, цу бокъонга хьежаш бах жугтий. Из маьждиг хьадаьккха, из шоай воагӀаргва яха Масихь гучаваьккха, вайнагара из Масихь Даджал ва. Цул тӀехьагӀа шоай бокъо дӀаоттае аьнна. А вай дерригаш, дий хьона, царех кхераденна, лачкъа даха, йистхила тӀехьа ца духьаш, дуӀа де тӀехьа ца духьаш, цу маьждига цӀи яккха тӀехьа ца духьаш. Эхь ма дий из, бусалба наха цу тайпара кхерабенна дӀабалар. Цига доадеш дола бераш ма вуг ма вий цига, моллагӀа да, фуннагӀа Ӏодича а, вуг ма вац цига, ай, хӀара саг лергволаш ва. Валара кхера бац. ДӀа мел баха бола асхьабаш, тахан цига бохкаш бола кагий нах бий, цу духьал этта бохка кагий нах. Укх уммата хьалхара латташ нах ба уж. Укх дерригача уммата хьалхара латташ нах ба уж. Вайна тӀера параз тӀера даьккха нах ба уж. Цар хам бе безаш нах дар вай. Пайхамаро йоах, Даьла салам хилда цунна: «لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق قاهرين لعدوهم لا يضرهم من خذلهم». Хьажал, пайхамаро мишта йоах. Са умматах, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цхьа тоаба дӀаергьяц са умматах, цхьа тоаба дӀаергьяц бакъдолча хӀаман тӀехьа котъяларах, моастагӀа низ беш духьал латтарах. Са умматах тоаба дӀаергьяц, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. «لا يضرهم من خذلهم». Уж битаб аьнна, уж битача царна зе дергдац цунна. Уж битаб аьнна, царна хила зе дац цунна, аьннад пайхамаро. Цхьан риваятагахь да, пайхамарга хаттад аьнна: «يا رسول الله، وأين هم؟» ХӀай Даьла элча, мичаб уж нах, аьннад. قال: «ببيت المقدس وأكناف بيت المقدس». Иерусалиме ба, цун гонахьа ба, аьннад пайхамаро, аьнна. Цхьаькха сахьихь долаш пайхамара хьадис да, Даьла салам хилда цунна: «أفضل الجهاد الرباط», аьннад пайхамаро. Эггара дезагӀа долаш дола жихӀад рибат да, аьннад пайхамаро. Рибат яхар доазув лорадеш латтар да из. Доазув лорадеш латтар да из. «وأفضل الرباط رباط عسقلان», сахьихь дола пайхамара хьадис да. Эггара дезагӀа долаш дола жихӀад Ӏаскъалан доазув лорадар да. Ӏаскъалан тахан цига чуетташ, хӀалакъеш латтар, бераш доаллаш латтар Ӏаскъалан. Вай пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, хаьдда, эггара дезагӀа долаш дола гӀазот да аьнна, белгалдаьккха гӀазот да-кх из. ТӀаккха цунах кхардаш ший. Ши бутт баьннаб хьона, цига бераши кхалнахи дийнахьеи бийсанеи боабу. А вайна царга ладувгӀа магац сахьта, ах сахьта. Уж бутт ладувгӀа магац вайна. ДӀайхача метта дийша дадажехьа, яйсискал юуш далажехьа. Цар иззал дийна хала дуне дуаш латт. Вай заман вайна бӀаргагуш, цу наха тахан дуаш дола дуне диа дац укх лаьттан тӀа цхьан саго. Вайна бӀаргагуш тахан. Жугтий бӀеха нах ба. Жугтил бӀеха лаьтта, укх лаьттан тӀа саг вац. ТӀаухаш наха, чубахе, хьастабале, бусалба болаш санна, хьа воша волаш санна, кӀалвалдани тийша болаш нах ба уж, даиман баьб цар из. Цудухьа даиман кераста наха а, бусалба наха а боабеш, цӀераш етташ, дийна болча цӀераш йиттай царна хийла кераста наха. Дийна болча цӀераш етташ боабаьб уж. Укхаза иштта хьачубаьхка, доадаьд тхо аьнна, чубаьхка-баьхка, хьалаьцай цар тахан, бусалба наха эггара дийна дог лазаш йола моттиг хьалаьцай цар тахан. Иштта ба уж. Ну, шоай низ беце духьал самабаьнна бераш яхараш бий, цар дар во къамаьл да. Низ ба цар, царца Даьла ва. Нах ца боабеш, е бусалба дин даьккха дац, нах ца боабеш, е маьждиг даьккха дац, боабаьб массахана нах. Асхьабаш боабаьб, тӀехьа тӀабоалаш боабаьб, боабаьб даиман нах. Но цхьабакъда, кӀезига ба тхо аьнна юхабийна бац. Тхо кӀезига да аьнна юхабийна бац. Хьажал, пайхамар ве аьнна, Даьла салам хилда цунна, 10000 саг ве, ну, 10 тысяч саг, Ахьзаб гӀазот. Пайхамарца царна 1000 саг мара хиннавац. НуӀайм ибн МасӀуд яхаш саг хиннав. Цхьа саг. Хьажал, цхьа саг. Цхьан саго царна юкъе беллача цӀуро иман дилла, ший иман дилла ца хайташ, укхунна цаӀ дувцаш, дӀатар цаӀ дувцаш, юкъе ваха цӀуро белла, уж 10 тысяч саг кхеравенна вадав. Кхеравенна вадав. Иззал, дий хьона, Дала гӀо даьд царна. Дала гӀо ду. Муътат яха гӀазот хиннад, гӀазот хиннад. Пайхамара замангахь, бархӀлагӀча шера, 200 тысяч кераста саг хиннав тӀавена. 3000 мара бусалба саг хиннавац. 3000. Хьажал, цу хана, эггара хьалха дин даьннача хана, 10-ца хьал дукха бале кераста нах, гӀод бокъо хиннай. Бусалба сага кераста сага духьал эттача кхеравенна вадар хьарам да. Доккха дола къа да вадар, тӀем тӀара вадар кхеравенна. Но бокъо лу хьона эггара хьалха, нагахьа санна 10-ца хьал уж дукха бале, вес тӀом, 10-ца дукха бале, ваддаш хиннай хьа, 10-ца кӀезига бале, тӀом бе бокъо хиннай хьа. Цул тӀехьагӀа бусалба нах хьабаьржачул тӀехьагӀа Дала шозза мара дукхагӀа бале, тӀом бе безаш вац хьо. Шозза дукха бале, бада везаш ва хьо, шозза кӀезига бале, тӀом бе безаш ва хьо. Ваддаш йолаш ва хьо, шозза дилаш дукхагӀа бале. Хьажал, массаза дукха ба, 66 раз дукха ба хьона уж, цар бокъо я хьона цигара бовда аьнна. Ераш 3000 саг мара вац, вожаш 200 тысяч саг ва. Ай, довда йиш я вай, довда да вай, ма аьннадий, фу аьннад Ӏабдуллахь ибн Равахьа? Пайхамара асхьаб ва хьона, боккхагӀчарех, фу аьннад цо? Ай, гӀазот арадаьнна деций вай? Лергвац саг араваьннав укхаза. إما الغلبة وإما الشهادة. Е, дий хьона, котдовргда вай, е гӀазот лергда вай. Латаб, 12 саг мара вийна вац акхарех. 12 саг мара. 3395 саг вийнав укхарех. Кераста наха Дала гӀо даьд царна. Бусалба наха Дала гӀо даьд, иманашка хьежжа, диналга хьежжа, къонахчалга хьежжа. Ну, хӀанз санна, дий хьона, пӀелгаш дӀатӀахьежаш деш, хӀанз санна, дий хьона, кхерабенна бусалба нах багӀача хана гӀо даь дац, даиман ийшаб бусалба нах кхерабенна багӀаш дар. Кхера мегаргвац кераста нахах, жугтех кхера мегаргвац. Хьай могаш дар де тӀехьа вахац хьо, эхь деций из? ДуӀа де тӀехьа вахац цар, фу яхар да саг? Маьждиге къамаьл дергдац аз, цунах лаьца мишта оал дийша саг ва. Маьждиге деша аьлча, пхи ламаза маьждиге деша дезац аьнна мишта оал? Иззал пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, РиӀли, Заквани яхаш тайпаш хиннад Нажде. Цигара, дий хьона, иман дулларгдар оаха, вай тхона хьай нах ма аьннадий, пайхамаро шийна эггара дукха безаш бола къуръаш бахийта хиннаб цигача. 70 саг. Уж боабаьб цар. Хьажал, тийшаболх хьабийха-бийха. Из хьабийхачун баь бац тийшаболх цун, веший воӀа баь бац тийшаболх. Тийшаболх баь, пайхамара дукха безаш, Къуръанаш дагахь ховш, Къуръан яхаш бола 70 саг вийнав цар. Эггара хьалха вийнар Хьирам яхаш ва, Анас ибн Малика наьна-воша, Умму Сулайма воша. Букъ юкъе волдаьнна цун, дий хьона, урс хьачудаьккха, ший накъа хьаарадаьлча: «فزت برب الكعبة». КаӀбат Даьлах дув буъ аз, даькъала хилар со, аьннад цо. Дала даькъала вир со, керастий кара веннав со, гӀазот вахав со. Иштта вийнав. Бусалба нах кхера бац цар боабарах. Да, Бадре гӀазот бусалба нах котбаьннадар, Ухьуде гӀазот аьннад, шоай котбаьннаб аьнна хеташ, дий хьона, кераста нах. «يوم بيوم بدر». Таханара ди да, аьннад, Бадр ден когаметта да шоана. Да, Бадр ден когаметта да шоана, الحرب سجال. Тхо котдоал, шо котдоал, тахан котдаьннад шо, наравне да вай, аьннад Абу Суфьяно бусалба нахага. Цига Ӏумара фу аьннад? Даьла раьза хилва цунна: «Дера дац вай наравне. ЦаӀ уж дац вай. قتلاكم في النار. Шун байнараш жожагӀате ба, وقتلانا في الجنة. Тха байнараш ялсмале ба». Цхьатарра мишта да вай? Шун байнараш жожагӀате ба, тха байнараш ялсмале ба. Иштта яхад бусалба наха массахана а. Бала аьнна нигат хиннад цар, Даьла дин дӀадоаржадеш. Баха аьнна нигат хиннадац цар. Халид ибн Валид, Даьла раьза хилва цунна, тӀом де дӀа ма луш бешка фу деш хиннад цо? ХӀа? Е иман дулларгда оаш? Е иман ца дуллий, жизат хьаделаш дахаргда шо. Из оаш ца лой, «فقد جئتكم بقوم يحبون الموت كما تحبون الحياة». Со шоана тӀом бе венав шоана, соца ена йолаш йола тоаба шоана дахар дезаш санна валар дезаш я шоана. Шун даха чам болаш санна бала чам болаш ба шоана соцара бараш, аьле, оалаш хиннад Халида. Иштта хиннаб баларал чӀоагӀа, бахарал чӀоагӀа, балар дезаш хиннаб уж, цудухьа цар бе даьллад е деррига дуне. Цар бе даьллад, иззал кӀезига болаш я хьай. Е деррига дуне царех кхийрад. Уж боагӀа ма аьллинге Китай паччахьас. Уж юхам бов бац, лоамаш кагдаш дӀагӀоргболаш нах ба уж, аьннад. Иштта, дий хьона, Перси паччахьас аьннад, кхийраб царех нах. Уж чукхийран дар. Вай тахан дукха долаш я, вай кхераш доаций, вай кхерац. Лакха волча Дала гӀо долда царна. ГӀо де да вац царна. Е паччахь вац, укх лаьттан тӀа цхьа бусалба паччахь вац царна гӀо де. Е цхьа, дий хьона, низ болаш саг вац царна гӀо де. Цу Веза хинна волча Дала ший хӀанзалца КаӀбат лораеш тайпара, кхы дӀахо мел лелаш долаш дола ший дин бокъонца лораеш Дала лораболба уж, Дала кӀалхарбоахалба уж, Дала котбоахалба уж, Дала карара доаккхалда из Масжидул Акъса царгара бусалба наха юхадерзаш, Дала гӀо ца дой, гӀо де да воацаш кӀалбисаб уж мискаш. ЧӀоагӀа миска нах ба уж, Ӏаламате аьлча, Даьла возалора, дийнахьеи бийсанеи вай делхадеш мискаш ма ба уж. Дала гӀо ду, Дала гӀо ду, Дала кӀалдитац, из маьждига карадохийтаргдац Дала, хьажал.